Kan hnu le ka peh ciami kha tukum ah cun Mizoram ah tlung lo ding timi chim ka duh. India cozah zong nih India airport ding khirh loin visa pe loin um hi ṭha deuh ve cang. Zei bantuk case in dah an khirh hna ruah ṭhan cu a hau ngai ve. US le India pehtlaihnak dongkhan lo ding zong hi tuaktan ngaingai a hau i zeicahtiah Mizoram ah a kalmi hna hi US rammi US nangin-ta US citizen si caah khan khoika ram an kal hmanh ah hin US cozah nih hin a ven hna protect hna min si ti zong hi open nih ka theo si. India Immigration Office nih hngalh awk si fawn. Cun phaisan dih Delhi an khir Delhi in an khir hna hi cu a sok si lo ti kha chim ka duh hna nin India cozah a theh ve ding cu US citizen a si ko mi visa grant cangmi airport ding khir hi a phung si maw ti kha a si. An khirh ko ahcun ziah visa pelan ko lo ti kha phi si ve. Cucaah u le nau hna cu pakhatnak ah pahnihnak ah Mizoram ummi tlangval vialte nungak vialte kan ram ah kir hram ko u law dothlennak ah hin zaanghlei kan cuai piak ko u ti kan lawh ṭhan lai. Kan ram ah kir hram ko u law dothlennak ah hin zaanghlei kan cuai piak ko u ti kha chim ka duh i cu lawng si lo Mizoram ummi kan miphun vialte hna zong Chinram ah ralhrang um lo nak hmun ah hin nan ke ve cang ko lo lawh ṭhan lai. Mizoram mi tua camp zakhat leng nan um. Mah vialte zong kha a luatmi hmunhma um cang ko caah hin cu a luatmi hmun ah hin nan kal cang ko lo. Chinram ah a luatmi a luatmi ram um cang caah khan liberated area um cang caah khan Chinram ah kenal lam hi kawh ṭha cang lo maw ti kha vun chim ka duh. A pahnihnak ah Chin raltlam hi Mizoram thuchuah phuton si ti chim ka duh lo ṭhan lai. Chin ralzam hi Mizoram ca zong ah hin thuchuah phuton si timi hi chim ka duh. Mizoram mipi lungput ruangah an unau a si komi Chin ralzam pawl cungah an hmuhning hi an i daw ṭhan ve awk a si. Dawr tuah hlah u hei ti bantuk, sarka ci hlah u hei ti bantuk, sumdawng tuah hlah u ti bantuk hi cu a si duh rua lo te ka ruah. Malaysia ram ah hin Chin miphun hi thong 60 leng an um. Kawlram in tel ahcun nuaikhat cung hi an ri kho. Malaysia ram ah kum 20 chung Chinmi an um ko natein Malaysia ram cu Muslim ram si. Chin ralzam hmanh si loin Kawl ralzam telchih in mah vialte khi dawr tuahnak nawl an pek ko hna. Duhpoh rianṭuannak nawl an pek ko hna. An duhpoh in motor an cawk ko, an cawk ko. Sakan na cawk ko, inn na cawk ko. Malay cozah le mipi nih an ram ah aa dawrmi ralzam hna an nunnak caah an cawlcanghmi cungah zeihmanh hnahnawhnak, hnawhsawnnak an pe hna lo. Pumpak dinfelo ruang tu ahcun sualnak a tuahmi cu pumpak in a kal ko lai. Ca pumpak nih tuah sualmi kha miphun ah ralzam ah la ding an si lo ti chim ka duh i Mizoram ahcun kum kul cu chim lo kum nga hman an ri lomi Chin ralzam hna cungah Mizo mi cheukhat nih ralzam cungah atu ka hrawng ve Mizoram mi nih ralzam cungah an lungput dih atu ka hrawng hi a thang ngaingai. Mizo hnathlak kan ti, Zo fate kan i ti, Chin hnathlak kan i ti, Chin fate kan i ti, Khrihfa an si fawn. Ziah Chin ralzam pawl cungah lungthurnak an ngei. Bawmh a herhmi bawmh, rawi awk ngei lomi rawl pek, hnipuan ngei lomi hrukaih pek hi Pathian nih a kan cawnpiakmi a si lo maw? Ziah Muslim ram Malaysia ah kum 20 hlei um cangmi hi. Singapore an um cang. Malaysia cozah NGO zeihmanh buainak an chuahpi lo. Mizo kan unau pawl Chin raltlan hi unau kan si a timi lungput na ngei lo hmanh ah Khrih ah pumkhat kan si ti ruat in Khrih sinin a rami thinlung in raltlan cungah lungput na ngei kho lo maw? Khrih kan zumhnak hi khoika dah kan nunpi lai? Cun Mizoram ah Chin raltlan um ruangah Mizoram politic ah zeihmanh hlawhchon a um lo. Mizoram ṭhanchonak ca zongah zeihmanh tukhantu an si lo. A ngati ahcun Chin raltlan an ruangah Mizoram ah income a karh. Hotel vialte income a karh. Taxi vialte income a karh. Motor hlannak in a puahcawmi zong income a karh. Zei ruangah vawlei cungah ummi Chin vialte nih zawnruahnak zaangfahnak he an unau kha an tlawn tawn hna. Chin miphun cu tlawm a ngaimi kan nuphung a ngeimi kan si. Kan ruah ṭhan lai. Chin miphun cu tlawm a ngaimi nunphung ngeimi kan si. Mizo thinlung le nunphung ah tlawmngai ve awk hi a ṭha lo maw ti hi unau hna chim ka duh. Tlawmngai nun timi hi Mizo thinlung ah um hnga maw ti kha khua ka ruat i Chin miphun cu tlawmngai mi kan si caah tu tiang zong hi vawleicung ramkip ummi nih harsami hna duh ruangah siloin ralhrang ruangah ralkap ruangah Mizoram ah aa dormi hna zawnruah hin tlawm ngai tein tuan lengmang si caah khan tlawmngai nun ne ding ah hin chim ka duh. Cu pathumnak ah Chin miphun cu mateima kan si. Kan umnak ram paohpaoh ah kan umnak khua paohpaoh ah hin mateima kan si. Rianṭuan huammi kan si. Mizoram ah raltlan in an um tikah Mizoram cozah nih a cawm kho hna lo. India cozah zong nih a cawm kho hna lo. Anmah te an i cawm. Cucaah pawcawmnak caah an hmuhmi rian an ṭuan lai. Teimak nun a ngei caah an umnak cio ah hin zei rian paoh hi ṭuan an ngamh. A ruang cu Mizoram cozah le mipi nih hngalh ding ah chim ka duhmi cu kanmah hmanh nih kan cawm khawh hna lo caah an nunnak caah herhmi hi an nunnak caah an nunnak caah a hmumi paoh rianṭuan hi a herh ko ti hi hngal awk si. Chin raltlang zong nih hin Mizo mi an ṭuanmi rian pakhat hmanh a chuh a chuh hna lo. Mizo mi an ṭuanmi kha hnuhnawh pek hna lo, an hnawhchawng hna lo ti zong hi philh ding si lo ti ka chim ka duh. Cucaah lunau hna, kanmah miphun cu zeitik hmanh ah aa dawmi kan si, aa hrem kan si caah rian an ṭuan ruangah hin zeihmanh politic le miphun hnursawng lo caah khan zia rianṭuannak nawl cu an nei ko lo ti zong kha chim than ka duh. A palinak ah pumpak in sualphawtnak. Sualnak le minung hi ṭhawn ṭha lo. Minung kan um caah sual vawlei ah hin sual a um ve. Minung hlah usulaw sualnak a um lai lo. Chin raltlan an um ruangah Mizoram ah tithai si a karh, si ṭhalo a karh ti hi mipi nih an ruah an ruah ngaingai. Chin raltlan nih rihaisi hi an zawh lai ti zumh awk a har ngaingai. Raltlan si chinchap ahcun zeitindah si ṭhalo cu a zuar hnga timi a har ngaingai. Rihaisi a zuar tawnmi nih hin Chin raltlan hna hi tu hi caan ṭha lak riangmang in an zuam i si hnga maw ti rawk si ngau ṭhan lai. Rithaisi si a zuar tawnmi hna nih hin raltlanmi hna hi caan ṭha lak riangmang in hi rithaisi si hi an zuar hnga maw timi hi ruah awk ngai si. Hlanlio tein rithaisi si le si ṭhalo a zuar tawnmi nih atu zong hi a zuar ko lai timi kha chim ka duh caah si ṭhalo a zuarmi an tlah an tlah hna si ahcun amah pumpak kha India rithaisi phungning tein tlaih le hrem awk a si ko ti zong kha chim ka duh ko. Zeihmah hngal lomi Chin raltlan telchih awk a si lo. Cu ṭhalo le rihaisi a zuarmi cu an tu bantukin an zum ve ko lai ti hi Mizo media vialte nih Mizo mipi nih hin hngal awk ṭha lo maw ti ka ruah fawn. Tuchun ni tiang si ṭhalo le rihaisi a zuarmi minung zoh tikah hin 167 an tai cang hna ti kan theih. Hi 167 ah khin raltlan camp ah um in si maw ti zong hi media nih hlathlai u ti ka duh. NGO nih NGO zong hlathlai u. YMA, YLA nih hlathlai u law ral camp ah ummi hna nih hin riahsi an zuar maw ti zong hi hlathlai awk ṭha lo maw ti mu caah an tlaihmi kha ralhran an si taktak maw ti hi ṭha tein hlat in a dik kha a ding ning tein media ah mizapi caah langhter awk si lo maw ti kha chim ka duh i cun Mizo mipi nih hngalh awk cu Mizo cheukhat cu a rannak in rum hi nan duh ngai ve. A rang khawh chung in rum nan duh te ah khan rumnak lam nan kawl tuk te ah khan nanmah nih Chin minung kha hmang riangmang in Mizoram ah ci ṭhalo le hello mi hi na luter ve maw timi kha bia si ve. Miza Mizo mipi zong nanmah le nanmah kha bia al ve hmanh u. Malaysia Chin refugee anui dengmah an mun natin Chin refugee nih Mizoram ah sorry Malaysia Chin ralzam nih Malaysia riasi an zuar timi thawng kan theih bal lo caah khan ka dawtmi Mizo unau te u khuafakpi ruat in ka duh fawn. Pumpak nih sualnak a tuah si ahcun pumpak nih in ko hna seh ti kha hun chim ka duhmi si. Donghnak chim ka duhmi cu ka dawtmi ka chim miphun hna Mizoram ah nan um hmaichia te nan um nan freedom lo thinphan nan um cang. Cucaah cun nan sual zongah solo zongah sual an in puh peng hngami zong hi ruat u law cu bantukin Mizo mi hna zong Mizoram ah Chin ralzaam an ummi hi Mizoram Mizo miphun caah thluachuah phutu an si timi hi cu theih ṭhan ding ah chim ṭhan ka duh ko. Ruat hmanh u, zeitluk in dah hotel vialte, taxi vialte, motor hlanak vialte na income a karh. Cun business vialte zong zeitluk in a karh. Cucaah a donghnak ah chim ka duhmi cu kan Chin phun vialte hna zong kanmah le kan umnak sang le veng ah hin ningcang te khuasa usih. Mizoram nih duh lomi thil tuah hlah usih. Mizoram upadi nih on lomi thil tuah hlah usih. Upadi zul usih, ningcang te khuasa usih. Sihmanhsehlaw Mizoram i umnak cha cun kan ram tu ah khin kir cang ko u law kan ram ah a luatmi ram Min Aung Hlaing le a party umnak ralkap lonak tampi um cang caah khin kir ko u law Bawipa nih an ven ko hna lai i pawcawmnak ca zongah tlamtling ko lai ti kha chim ka duh. Kan Chin miphun Bawipa nih thluachuah pek hram ko seh.